Loyang pulo nagari ka dijajah adat. Mangko tasuo jan bapituah dek urang tuo. Ikan sapek, ikan gulamo, ikan tanggiri banyak tulang, antah dapek, antah nyo lupo, kaji lah lamo indak baulang. Andamo dek Sariwaso mamegang payuang nan sakaki, kok lupo tak dapek ka batanyo, sabab ka mangaji suruik lah ilang, ka batanyo guru lah mati. Dibalah-balah batang sapek, ambiak patanak batang kopi, dibilang sado nan dapek, ganti ka paulang ulang kaji. Abdul Muruk Sutan Derak ka pasaran Padang nan pacabuik, makuto tapancang di kapalo, nan baukia bamego-mego, ameh bacampua aso-aso. Manggigia lutuik di bawok tagak kalu, rasonyo lidah manyabuik jikok diurak sitambo lamo. Kalau tasabuik den bukan, jada jamaah ambo pintak, silaturahim lah nan ka manyamokan antaro pangulu nan ampek buah nagari jo pangka kayo pangka Sikumbang nan ampek buah nagari. Iyolah kito nan di alam Minangkabau, nan disungkuik langik nan putiah, nan ditanai bumi nan leba. Takalo sumua ka dikali, mulonyo rantiang ka dipatah, takalo nagari ka diuni, mulonyo adat ka dipakai, kok sarak ka dilazimkan. Kok nyo sarak alah mandaki, kok adat alah manurun, lah tateba ka sano sini. Sajak di sarik ka mugarik, sampai ka timur ka selatan, ka Mesir banua Arab, ka Kofah banua Yaman. Taruih ka Ambon ka Makassar, lapeh ka Jawa ka Patani. Karateh tabantang, mari disurek, mari dituriah dangan pisau, di Aceh rajo nan badaulat, timbalan alam Minangkabau. Iyolah takalo maso dahulunyo, mulonyo ka timbua Minangkabau, iyolah Pulau Ameh nangko. Pisau sirauik dahulunyo, timbalan basi karasani, diasah mangko bamato, diambiak pandiang limau. Lauik samato dahulunyo, riak manjadi tanah tapi, asa ka jadi pulau paco, kasatirian alam Minangkabau. Ulamo mudiak ka ulu, mati disemba ikan tilan, kanailah anak barabalan. Tarehnyo niniak kito dahulu, lai buhua dikabekkan, kini manjadi undang-undang. Satitiak indak namuah ilang, kok sabarih bapantang lipua, antah kok kilaf jo kilafah. Bak dikarunia Allah nan basifat kadim, kito manusia basifat gawa. Kok bana lai lah nan indak dimukasuik disangajo, antah nyo lupo sakutiko, gawa nan indak disangajo, lupo manaruah katinggalan. Irada jamaah dipabanyak, silaturahim lah nan ka manyamokan. Dari mano asalnyo Tanah Bato, i di Ranggo Kuretaji, di mano asalnyo niniak muyang kito, i di Ruhum Bristinti. Nan takhta bakarajaan, nan manjadi sambahan, nan barakyat mamakakan makuto intan bakarang. Iyolah Sultan Iskandar Zulkarnain, anak dari Idris alaihissalam, anak Adam nan kurang aso 40, mampunyoi duo tanduak ameh. Baliau mampunyoi anak batigo urang, partamo Sultan Marajo Alif, kaduo Sultan Marajo Depang, katigo Sultan Marajo Dirajo. Adopun Sultan Marajo Alif, nan mamarentah di banua Ruhun, tanah Ruhun, tanah Rinjani, taruih ka Makkah, ka Madinah, lapeh ka Kofah, ka Basarah, lalu ka Hijaz, tanah Arab, itu ganggaman Rajo Ruhun. Adopun Sultan Marajo Depang nan balayia ka banua Cino, mamarentah Yunan, tanah Siam, saluruah Hongkong, tanah Cino. Jikok Sultan Marajo Dirajo nan balayia ka Lauik Baharullah, datang nan dari tanah basa, basarato Puti Indah Jalia. Dan basarato panglimo jo ulubalang, langkap jo alat bakarajaan, lampuah topan dangan badai, malalui riak jo galombang. Pado di maso kutiko itu, angin basiru, ombak basabuang, angin kancang, badai pun datang, galap gupito kutiko itu. Ka suruik badan ko malu, ka ditampuah nyawo ko ilang. Mako diturunkanlah parentah kapado saisi parahu, kakok jabatan surang-surang, pasanglah niat di dalam ati, padoman nan usah diabaikan, sarahkan diri kapado Allah. Mako taringeklah wasiat jo pitaruah, sarato manaik jo pitunjuak, kato manaik jo pangabisan niniak kito dahulunyo. Ujuik satu pangana bunta, kok tatumbuak biduak dikadokkan, tasakuak kato dipikiakan, nan bak pituah di dalam adat. Pasang palito di dalam gantang, jikok ka padang, padang juo, barayia, barayia biduak di tangah padang, jikok ka karam, nyo karam juo. Rang Bugih batanun kain, ka rumpuik dibantangkannyo, 17 galombang angin, karam tatungkuik dibantangkannyo. Mako balayialah biduak samaso itu. Laju biduak bukan kapalang, nan bak buruang lapeh disangka, umpamo baluik digatia ikua, barek pucuak dilayangkan, di bibiang aruah sakatik mano. Indak lamo barandang balayia dek Allah Ta'ala kayo sungguah. Kok pintak sadang ka buliah, kandak sadang ka balaku. Mako tampaklah cahayo api bakilau-kilau sadang di tangah lautan gadang. Cahayo nan ilang-ilang timbua, api tuju cahayo ilang. Mako takaranglah parahu niniak kito di puncak Gunuang Marapi, tasambua di tangah lautan gadang, gadang nan sabasa talua itiak. Dari mano datangnyo titiak palito di tolong nan baduri, di mano takarangnyo parahu niniak kito di puncak Gunuang Marapi. Nan dek lamo bakalamoan, kok langik lah basintak naiak, kok aia lah maisak turun. Mako manurunlah niniak moyang kito dari puncak Gunuang Marapi manurun ka Padang Panjariangan. Sinan sirangkak nan banangkang, tampek baiyo putiah daguak, di bawah batu amparan putiah. Iyolah Bukik Patah Tigo, itulah Gunuang Patah Sambilan, sinan nan guni nan baselo, sinan nan bantu nan barayun. Sinan tumbuahnyo talang paringgu, di bawah baringin sonsang, di aia nan babelok mudiak. Bukik banamo Siguntang-guntang, itulah bukik antak barangin, lurah sangan dak baraia, dalam lingkuangan Pariangan Padang Panjang. Pado di maso katiko itu, baliau datang salapan urang. Partamo, Sultan Marajo Dirajo sarato Puti Indah Jalia, kaduo, Suri Dirajo nan Manawo Nago, nan katigo, Cati Reno Sudah, nan kaampek, Cati Bilang Pandai. Adopun kawan baliau nan barampek urang lai, iyolah nan bagala binatang bueh. Partamo nan bagala Harimau Campo, kaduo nan bagala Kambiang Utan, katigo bagala Kuciang Siam, nan kaampek bagala Anjiang Mualim. Siang lakunyo satu-satu, lain parangainyo surang-surang. Kok nan bagala Harimau Campo, nan pahariak paantang tanah, nan bahaden bakato surang, nan bataratak bakato asiang, nan bautak kampu kaki, nan babanak ka pangkalangan, dikacak batih labak batih, dikacak langan labak langan, awak sianu jan awak. Nan pameran muko dengan ami, nampakkan tariang dengan kuku, itu lakunyo Harimau Campo. Kok nan bagala Kambiang Utan, lia kareh awak parangguik, muluik busuah dak urabi, asa nan ka mananam tak tahu, rampuang kalah putuih lah tali, paham tak suko ka nan baiak, gilo mambasuik sapanjang jalan, itu lakunyo Kambiang Utan. Kok nan bagala Kuciang Siam, lalok siang jagonyo malam, arato urang sangko arato awak, indak paduli itam mancuang. Kok tak dapek batarang-tarang di malam hari, diambiak juo lah ka di pariuak, disandangnyo narian ka rusuak rumah, itu lakunyo Kuciang Siam. Kok nan bagala Anjiang Mualim, nan tinggi lonjak gadang galapo, lantang kato baka guluah, bunyi kecek barandang kacang, sorak kareh urang tak acuah, tinggi duduaknyo pado tagak. Mako itulah urang nan salapan nan mulo malaco di Minangkabau, iyo di Pulau Amenan ko. Pado di maso katiko itu, mako dibueklah taratak dengan dusun. Mako diangkeklah pangatuo baduo urang nan ka manalai silang jo salisiah, ka malarai bantah jo kalahi, kok duduak nan ka maruik ranjau, kok tagak nan ka maninjau arah, nan ka malabuahkan kakok jo buatan, ka mautikiakan korong jo pahadok, nan ka manantukan lantak pasupatan, manantukan linggo dengan pitih, nan ka mamegang naraco kaadilan, kok kusuik nan ka manyalasai, kok karuah nan mampajaniah, iyolah wakil mutalak baliau, partamo nan bagala Datuak Bandaro Kayo, kaduo nan bagala Datuak Maharajo Basa. Mako itulah niniak kito nan mulo-mulo, nan mulo malaco di Minangkabau, iyo di Pulau Ameh nangko, sabalun Datuak Katumangguangan, sabalun Datuak Parpatiah nan Sabatang, dan sabalun Datuak Sudi Rajo nan Manago-nago. Nan dek lamo bakalamoan, antah barapolah kalamonyo. Sabab kok ka mangaji sulik lah ilang, kok ka batanyo guru lah mati. Adopun Puti Indah Jalia mampunyoi anak batigo urang laki-laki. Partamo nan bagala Sutan Paduko Basa, baliau ko nan bagala Datuak Katumangguangan. Kaduo nan bagala Sutan Balun, baliau ko lah nan bagala Datuak Parpatiah nan Sabatang. Katigo nan bagala Sikalap Dunia, baliau ko lah nan bagala Datuak Suri Dirajo nan Manago-nago. Mako itulah niniak kito dahulunyo, urang nan basa lagi batuah, duduak aka lautan budi, nan manyusun adat limbago kito, iyo di Pulau Ameh nangko. Nan dek lamo bakalamoan, kok nagari lah bakalebaran, kok manusia lah bakakambangan. Dari taratak lah manjadi dusun, kok koto lah manjadi nagari. Mangko dibueklah sabuah balai-balai banamo Balai Balerong Panjang, nan batunggak tarai jilatang, nan baatok daun ilalang, bamandua jo batang bayam, nan batabuah sipulik-pulik, nan bagandang saliguri. Nan baatok daun ilalang, nan balapiak daun yang buatan tukang magek bangsawan, nan pandai manarah manilantang, pandai marapek dalam aia, mauji samuik dalam batu. Mako sinanlah Datuak Parpatiah nan Sabatang mambuek bungka nan piawai, manyusun cupak nan 12. Sinan pulolah Datuak Katumangguangan manurunkan adat di pusako, mambilang luak dengan lareh, maetong koto jo nagari. Lareh nan duo, luak nan tigo. Manolah lareh nan duo. Partamo lareh nan bunta di dalam Koto Piliang, takluk kapado Datuak Katumangguangan, katurunan asa dari rajo. Kaduo lareh nan panjang di dalam Budi Caniago, takluk kapado Datuak Parpatiah nan Sabatang, katurunan anak Indo Jati. Manolah luak nan tigo, partamo luak Tanah Data, kaduo luak Lubuak Agam, katigo luak Limo Puluah. Nan banamo luak Tanah Data, aia janiah sayaknyo landai, hukum adia katonyo bana, sumarak Pariangan Padang Panjang, dinggiang paga Koto Piliang. Nan banamo luak Lubuak Agam, aia karuah tanahnyo angek, kasiak bulek batu basandiang, manarah nan tidak bahaluan, bakato tak pantang ambiak bawah, lalunyo di suak jalan nan Limau Campo Koto Piliang. Nan banamo luak Limo Puluah, aia janiah ikan linak, tak tahu diasah mato dindiang, dindiang paga Koto Piliang. Mako itulah takalo maso dahulunyo, maso di Pariangan Padang Panjang. Didirikan rajo jo urang kandang, umpamo tubuah jo bayang-bayang, ibaraik asok dengan api, sinan taraju nan bagatok, nan tak dapek dipaliang lai. Didirikan basa jo pangulu, umpamo tubuah dengan nyawo, ibaraik sakin jo tajamnyo. Diangkek manti jo pagawai, ka gati kaki dengan tangan, nan pandai maurak tak maungkai, atau mambuwa tak mangasai. Didirikan kadi nan barampek, pahukum sangketo nan tak putuih, pabisi silang salisiah, manuruik jalan Kitabullah. Diangkek panglimo jo ulubalang, ka gati parik tanah bato, ka pauni dusun jo taratak, ka paga koto jo nagari. Kamudian daripado itu, Adopun niniak nan baduo, walau balain basudaro, satu mandeh lain bapaknyo, tantu nan bak balam jo katitiran, sabunyi lai sarayo tido, nan bak itiak jo buruang angso, sakandang balain baun, sairiang batuka jalan. Mako basalamlah niniak nan baduo, sampai managakkan lareh nan duo. Paranglah urang di Sarindo, lalu ka urak Tanjuang Karang, kanailah anak Rajo Ali, sinan lah ruso panjang bundo. Batingkah niniak nan baduo managakkan hukum surang-surang, dek ati lai-lai samo-samo suci, Allah Ta'ala manggarakkan. Datang ugamo dari Arab, bahukum tagak di tangah, damai datang aman batamu. Mangko badirilah lareh nan duo, di bidang dusun tu taratak, di tong koto jo nagari. Inggirih mangarek kuku, kuku dikarek bisi rawik, takarek batuang tuonyo, batuang tuo ambiak ka lantai. Jikok nagari dibari basuku-suku, dalam indu babuah paruik, kampuang dibari banantuo, rumah dibari batungganai. Makonyo rumah dibari bamamak, kampuang dibari banantuo, nagari dibari babasa, luak dibari bapangudo. Supayo nagari nak nyo aman, anak buah nak sayo sakato. Mako disisiahkanlah batang ciek-ciek, disisiahkan dahan dengan gantiang, lalu diikek dikabek arek, dikarang dengan sumpah satia. Samo manyabuik namo Allah, samo maminum aia karih, samo ditatah jo nan tajam. Jikok ditimbo di takuak kayu, jikok didarek di antak tanah, jikok di lumah di curang barih, nan dipakukan ka tiang panjang, nan dihujamkan ka batu sandi, kok dikalikan dalam-dalam, kok digantuang tinggi-tinggi. Ka langik taawan ijau, ka bumi takasiak bulan, nan bak sauah sampai ka lautan, nan tak buliah diubah-ubah sampai kapado cucu piwik. Itulah takalo maso dahulunyo, maso di balai Balelong Panjang dalam ranah Pariangan Padang Panjang. Sinan lah sumua mulo digali, sinan lah rantiang mulo dipatah, sinan nagari mulo diuni, sinan lah adat mulo dipakai. Sinan sawah gadang satampang baniah, makanan urang tigo luak. Pado di maso katiko itu, mako badirilah undang-undang nan ampek pucuak. Partamo, undang-undang alam nan takluk kapado luak nan bapangulu. Kaduo, undang-undang nagari, katigo, undang-undang isi nagari, kaampek, undang-undang nan 20. Ado baginyo satu-satu, lain jalannyo ciek-ciek. Mako itulah warih nan samo kito jawek, pusako nan samo ditarimo dari niniak nan baduo, yaitu Datuak Katumangguangan duo jo Datuak Parpatiah nan Sabatang. Lampiran kato nan saro nantun. Mako tarananglah ia dalam tabek, anyuik darumpuik bajumpo-jumpo, jikok nyo warih jawek bajawek, jikok pusako sando basando sampai kapado bundo kanduang. Iyolah daulat nan dipartuan Rajo Alam di Minangkabau, nan mulo-mulo badiri di Bukik Batu Patah di sampiang lereng Gunuang Bungsun, nan baistana di Pagaruyuang, nan mamarentah di Pulau Amen nangko. Nan saedaran Gunuang Marapi, nan salidik Gunuang Sigalang, satanggo Gunuang Pasaman, gan sapisak pisau anyuik. Sampai ka Taratak Batu Itam, ka Sigilang Aia Bangih, ka Sialang Balantak Basi. Sasak Randoman biduak Baligi, lalu pulo Uda Kasanan. Sampai Riak nan Badabuak, iyolah lauik nan sadiri, sampai ka Durian di Takuak Rajo, ka Kuok, ka Bangkinang, ka Salo Aia Tirih. Kampar kiri jo kampar kanan, Tapuang kiri jo Tapuang kanan. Sampai ka Siak, ka Indragiri, lapeh ka ranah Taluak Kuantan, ka Kinantan, ka Batang Hari, itu parentah Rajo Alam. Ameh maneh tutuik bubuangan, kumbali juo kapado rajo. Di pado maso katiko itu, mako badirilah basa ampek balai sarato rajo duo selo. Manolah basa ampek balai, partamo titah di Sungai Tarab, pamuncak Koto Piliang. Kaduo andamo di Saruaso, Payuang Panji, Koto Piliang. Katigo Tuan Gadang di Batipuah, Harimau Campo, Koto Piliang. Nan kaampek, Mangkudun di Sumaniak, Cumati, Koto Piliang, sarato Tuan Kadi di Padang Gantiang, Suluah Bendang, Koto Piliang. Mako itulah basa nan barampek, iyolah di kawasan alam pasisia nangko, nan malompek umpamo kilek, nan bakato umpamo patuih, nan barumah batok langik, nan badindiang Gunuang Marapi, nan balantai Gunuang Singgalang, nan basasak Gunuang Pasaman. Lauik ditampuah antak bariak, nan bapantang suruik di jalan dalam managakkan hak jo kabanaran. Manolah rajo duo selo. Partamo rajo ibadat nan bakadudukan di Sumpur Kudus, nan kaduo rajo adat nan bakadudukan di Nagari Duo. Adopun rajo Sumpur Kudus, nan manarangi jalan di dunia, manyuluahi jalan ka akhirat, mamaci hukum Kitabullah. Baramal taat hukum badiri, musawah kaba baritonyo, iyo di Pulau Ameh nangko. Jikok rajo adat nan di duo, nan mamacik cupak dangan gantang, magang barih jo balabeh, iyolah bungka nan piawai. Laweh alamnyo tampek tagak, bungka ganok manahan cubo, ameh batua manahan uji, naraco patang bapaliang. Bagai basidang tombak dalam parang, baribu batu panaruang, tatagak paga nan kokoh, parik tabantang mahalang, iba hampang lalu ka subarang, badindiang sampai ka langik, namun nan bana dianjak tidak. Payokumbuah balarang kunyik, dibawo urang ka Kuantan, dak dabuang kuniang karano kunyik, bapantang lamak karano santan. Namun samantang pun baitu, kok dipaka kajo, pakato Sikumbang nan ampek buah nagari, dak urang-urang juo, dibaraik urang mangaji, dibaliak-baliak juo, saumpamo urang mamanggang. Iyolah pado ari nan sapakan nangko. Kok ari lah nan elok, kok kutiko lah nan baiak, dari mai bapak pakato Sikumbang nan baranak bakamanakan sarato ipa dangan bisan. Ombak taduah galombang tanang, angin tanang riak salasai, lauik tanang bak dilenang, langik tarang bak cuaco. Kapa balayia banangkodo, lai babiduak bakamudi, nak untuang salamaik tibo di labuahan. Di pado maso suatu hari, himpunkanlah anak kamanakan di dalam tombak nan sabatang, di bawah payuang nan sakaki. Iyolah pado diri baliau, Angku Datuak Bandaro Tinggi nan tuo, kok bukik lah tinggi, lurah lah dalam di baliau. Mako, dicarilah kato nan sapatah, bana nan sabuah, dalam tombak nan sabatang, di bawah payuang nan sakaki, untuak pambulian aia ka pambuliah, pambulian kato ka mupakaik. Nan dek untuang takadia Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah. Mako, buleklah aia ka pambuluah, buleklah kato ka mupakaik, bulek buliah digolongkan, picak nan buliah dilayangkan kapado pangulu nan ampek buah nagari. Dalam pado di maso itu, mako diurahlah padi di mandah. Padi banamo suntiang ameh ditanam di sawah di kaki Gunuang Marapi. Alah taniat di dalam hati, pado hari nan elok kutiko nan baiak, untuak ka panjamu pangulu nan ampek buah nagari sarato tuangku nan sambilan buah sidang, dalam palangkahan adat iduik bakarilahan. Mako dikala pulo kabau nan gadang, kabau banamo Binuang Sati, ungguan anak kamanakan di dalam tombak nan sabatang, di bawah payuang nan sakaki. Digantuangan aguang jo momongan, langkok sarato jo talempong. Bunyi aguang dayu-mandayu, bunyi talempong tigah batigah, adang tadanga di udaro, adang babunyi di lautan. Tando urang gadang lah badiri, tando pusako lah balega, cupak tatagak lah baisi, barih tarantang lah bapaek, ragi takambang lah bapakai. Namun samantang pun baitu, tanah Jawa, tanah Subarang, sangko pulau Karang Tiku, hubuangan lauik Bangkahulu sabuah, tidak mambatasi labuan biduak, dan dipakai sinan lah sumua pamuaro. Barih nan tidak namuah ilang, jajak nan tidak namuah lipua, cupak tatagak kito isi, barih tarantang kito paek, ragi takambang kito pakai, sajak di niniak nan lalu sampai sakarang kini nangko. Siturak namuah ilalang, girih pulang baniako, nan bacupak, nan bagantang, nan balukih, balimbako, itu nan diarah, nan titah, nan bauco, nan bapakai. Patah galang ditimpo galang, galang ditimpo aso-aso. Abih gadang basalin gadang, gadang baradat bapusako. Kayu kalek madang di lurah, diambiak ka tangkai pangkua, labiahnyo ka papan tundo. Jikok kabek balun barubah, jikok simpai balun bagansua, sajak di niniak nan dahulu sampai sakarang kini nangko. Karih diambiak ka tambilang, panggali ameh dalam sumua, samburani namonyo kudo, dibari bakakang loyang, kanakkan tali palanonyo. Barih nan tidak namuah ilang, jajak nan tidak namuah lapua, ibarat sapantun buka jalong, pusako baitu juo. Kok jauah buliah ditunjuakkan, ampiang buliah dipakakokkan. Baa nak tasabuik di namonyo, nak taimbau di galanyo, nak ruang di rundangnyo, dalam tombak nan sabatang, di bawah payuang nan sakaki. Bakolah ka elok disiangkan, bak ditarangkan nan bak bulan satantang, warih nan ka maliek pusako, nan ka manjuang kapado pangulu nan ampek buah nagari sarato tuangku nan sambilan buah sidang. Ikolah sambah dikumbalikan pado Angku. Angku Datuak Timbijo Dirajo, sambah kumbali Angku. Padolah kumbali. Sambah nan titah tinggi di anjuang, gadang di lambuak di gampali, basitinah kato nan dahulu, capek sambah nan kamudian, kumbali sambah pado Angku. Padolah.